Josefina, apurayta pathamuychaj, kay tardeteña risaychis usqhayta chanaychis tiyan wasiman, llaqtanchispi rinaychis kashan, karuraq rinaychis kashan. Apuramuychis, apuramuychis. Ay, sayk'uyku ari, mana apurapuri atiykuchu. Miguelito, qampis apurakuy ari. Pero sayk'unaña, manaña atinichu hamuyta, samarikuna. Apuramuychis, apuramuychis wawas, qankuna descansasun, samarikusun nisaynichis, apurata hamuychis wawas, apurata rinanchis tiyan. Ay, urmarpakuni, aysariwaychis ari, laqha ma yachakunchis, urmaykuni. Hamuychis, hamuychis wawas, aysariwaychis. Ay, don Francisco, nanaykuchikunkichis ari, kaypi chukurikuy. Ima chay don Francisco, noqa kay killaña recibikun Tata Diosta. Hermano Francisco ninawayki tiyan, ha? Ay, hermano Francisco, kaypi chukurikuy, kaypi chukuy. Ay, kaypi nanaykuchirusqay ma puriy atinichu, qonqoray nanaykushawan. Qankuna ñawpariytawan rirquychaq, chay burro hatarqamuy chay burropi montaspa chayasaq, burropi apanawaykichis tiyan, ha? Ay, hermano Francisco, haskillaña nuqa yanapasqayki, aysasqayki, calmawan chayasunchis. Sino burroman rinakama tarde kanqa ari. Noqapis niykichis, burro hatarqamuy niykichis, sayk'usqaña kani nanawantaq chakiyqa. Hermanito, sayk'usqaña Miguelitoqa, chanta sayk'usqa samarikunanchis ari. Chanta ripusunchis calmawan. Samarikusun nishankichis, apurata riychis burro hatarqamuychaq, apurata chananchaq tiyan. Ya, ya, antes calmawan risqayku. Usqhay riychis, imatataq chay calmawan risay nispa, chaykama ma usqhay risun laqhaykunqa astawan. Ay, Miguelito, haku rina. Ya, hermanita, nuqawan risunchis, qanwan kuska risunchis. Ñañitay, imajtin chay don Francisco hermano kanqa chanta phiñakullanqa, mana hermano hinachu parlanqa. Ari, hermano, qhasillata nin, hermano, qan nuqaqa nin, phiñakullan. Rinalla haku rina burruta aparqamuni, sino mana pagawasunchu, ari pay pagakun. Ay, noqa kayllapiña suyarisaq. Ay, kaypikuna ñawirisaq ari kay qillqata. Pastorqa niwarqa kaypi lirinkichispuni mayllapipis qillqataqa nispa, kunan lirikusaq chayta samarikuq hina. Kay, a ver, kay hinata nishasqaqa. Runa kawsayninqa mana imaynachus kasqan kikillanpunichu kanan tiyan tukuy kawsayninpi. Chayrayku tuta p'unchay pachi ninanchaq tiyan Diosman, imaraykuchus Diospaq khuyakuynin urapi kaspa atinman allinyachiyta mana waliq kawsayninchaqta allin kaqman nisqata. Uy, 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 noqaqa anchatapuni rabiakuni imallamantapis, kunanqa sut'ita riparakuni, chay hina rabiakusqayqa mana waliqchu kasqanta, kunanmanta ñawpaqmanqa Diospa yanapayninwan atipasaq chay rabiakuyniyta. Rikchari, hermanoy, kanqa qaparishanña. Ari, hermanay, kay programanchaq qallarikunqaña. Diosmanta uyarikuna. Mana allin kawsayniykita allinyachiy. Sumaq p'unchay, hermana Inocencia, imaynataq rikch'asunki kay tata Francisco kawsayninqa qhawarisqaykiman hina? Allin p'unchay, hermano Bené. Ari, chay don Francisco anchata phiñakuq tukuymanta rabiakullaq, mana payqa hermano hinachu portakun. Kunanqa qhawarisunchik kay tata Diospaq qillqanta ari, kay Efesios libropi phisqa kaq t'aqapi 8 chillaymanta hasta 17 chillaykama. Ñawpaqtaqa laqhapi karqankichik, kunantaqri Señorpi kaspaqa k'anchaypi kankichik, chayrayku k'anchaymanta kaqkuna hina kawsaychik. Chay k'anchaymantataq hamun tukuy k'acha kay chiqa kaq ima. Allinta riparaychik imachus Señorta kusichinanta. Laqhapi kaqkuna qhasi manakaq ruwasqasninkuta ama ruwaysiychikchu, mana chayqa chay ruwasqanku safra kasqanta riparachin. Pakaypi ruwasqasninkumanta parlallaypis uj p'enqay. Tukuy imata k'anchay sut'inchajtenqa, tukuy ima sut'i rikukun. Chayrayku nin, puñuyniykimanta rijch'ariy, sayariyta puñusqasmanta, Cristotaj k'anchaykusonqa nispa. Chayrayku allinta qhawakuychej, imaynatachus kawsashasqaykichejta, ama kawsaychejchu wampus jinaqa, mana chayqa yuyayniyojkuna jina. Tiempo kashajtillanraj allin kajta ruwaychej, imaraykuchus kunan p'unchaykunaqa mana allinchu. Chayrayku ama wampus kaychejchu, mana chayqa reparaychej imachus Señorpa munaynin kasqanta. Munasqa panay, munasqa wawqey, sichus tukuy sonqo creenchej Jesucristo cruzpi wañusqanwan huchamanta salvawasqanchejta chayqa, Jesucristo yanapanawanchejta, mañakunanchej tiyan, allinyachiyta atinanchejpa, tukuy mana walejqajkunamanta. Wakin hermanukunaqa ashkha watakunataña Jesucristopi creenku chaypis mana kallpakunkuchu, mana walej kawsayninkuta allinyachinankupaj. Ujta tapurisqayki, imaynachus karqanki manaraj Jesucristopi creeshaspa, kikillanpunichu kakushanki? Sonqoykita waturiy wawqiy. Sichus chiqamanta kawsayniykipi Jesucristo kashan chayqa, mana kakullankichu mana allin kawsaypi. Hermana Inocencia, listuñachu kanki uj versículota yachakunapaj? Ari, hermano Benigno, listuña kani yachakunapaj. Kunan yacharikusunchik kay Efesios libromanta phisqa t'aqapi ch'ijllaynin kashan pusaj ñawpajtaqa laqhapi karqankichik, kunantajri Señorpi kaspa k'anchay kankichik, chayrayku k'anchaymanta kajkuna jina kawsaychik. Noqañataq kunan yacharikusaj. Ñawpajtaqa laqhapi karqankichik, kunantajri Señorpi kaspaqa k'anchay kankichik, chayrayku k'anchaymanta kajkuna jina kawsaychik. Kunan tiempo Diosta yupaychanachej, hermano Benigno. Ari, hermana Inocencia, Diosta yupaychanachej. Kunantaj yupaycharisunchej kay q'omer seminariomanta 29 yupayninmanta. Laqhayayllapi purerqani Diosmanta chinkasqa, Cristo niwarqa uj p'unchaypi chimpamuy huchayoj. Cristo niwarqa uj p'unchaypi chimpamuy huchayoj. Chaymanta pacha pay salvawa tukuy huchaymanta, laqhayaypita huk k'anchayta Cristolla ruwawa. Laqhayaypita huk k'anchayta Cristolla ruwawa. Uj paqarinpi mask'awarqa Diosnipaj kamachiy, munakuyninpi Dios tatayqa mosoqyachiwaña. Munakuyninpi Dios tatayqa mosoqyachiwaña. Chaymanta pacha pay salvawa tukuy huchaymanta, laqhayaypita huk k'anchayta Cristolla ruwawa. Laqhayaypita huk k'anchayta Cristolla ruwawa. Kunantaq may kusisqa kani Diosnita sirvispa, chay hatun munakuyninpita payllata qhatispa. Munasqa wawqiy, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimuspa kallasqaykuta kay programawan Diosmanta uyarikuna.